pini hamren birta longpe nili thare tendon hi tangte non birta thepi arjuponik tha Prek jam adim along KSA Foundation de ketalon Det piarlo corona vur ki jumpu da hotse tame sarkar pen kapang dakpon covid protocol arona teng pen karbiang long west karbiang long arlo KSA arutin atumta Prek jam adim along KSA ingdeng troke prahini ketalon pon KSA aro arim chethak waret ke rod atum ning ka chithea videji mate rod mangbu deji lasi damtanglo lasi non ke wangjilang arni ke mesen pen karbi khe apan chesong ponsi khe pangtang ponang po pusi KSA asong atum pen ningje pon pusi hamren birta pherang ke atum pen birta nang pale Ini dum lada haru channel community pen 62 anniversary bangso militung center jung bonong lo lapen labang solong ni tung kacing wai mate ni tung parai pon lo kasi ada haru channel ang under lang lokso head branch along mate labang so lang lokso area long sutame nilitung la som ji parai pon lo non gewang gilang arni pen ada bikhekoi la ke student la pen nilitung la dak long le phelang cherai komji la pen school ro somato mo phan ko sonsi ke pathek gi ma la pen teacher long tin school ro same nilitung lang pon po chari pon po la pen nilitung kadowe check and balance lang lok so hawar same biponang ko sinilitung mahin pen na kadowe pini ga chitong rak an pen nilitung chi parai pon KSA long live, long live, long live. The student unity long live, long live, long live. The student unity long live, long live. tangte pinia birta ke puan sikang ton poniglo dome thang me korwang thu